Varivarali ningshi, Proholi ningshi. Hikathā phākhamataiya khamaso atam khami vang, ithumwui leikashiya Reverend Khayaipam apam da kashuina hānga. Shimkhurli Tangkhul Baptist Church Bangalore na leishilāk eina zingkum shini otram ngatharumkahai, Varivarawui pao hāshok ngarumda khalei hili, deacon sāda khalei, staff sāda khalei, kala apam hiwui khararnao sāda khalei, yaron ngalā Prohowui raimi sāda khalei, nathum katongana katom mida, thuikahaiya hapta rāshungda, nathumwui fullest cooperation khami vang ningshi. Apam hi awui khangazan leira, kha awui sāran vāran mathālāk eina sāhaira da khui. Marak marakli pao ngasun, kala hiwui church wui miphubing ningyāng unglāk kahaiya pao shāching. Ali install sāhailaga, ishi Somdal Baptist Church la sāpaiakha, thāda Varivarana mayāmi kahunda khamanglala, thāda ithum fellowship khangarumla phārala dala machuk machuk chi, khamangarumrala. Awui farewell li rāzanglākra dala phaningsai, kha marāzangra. Aja installation hi hili rāzangnaora da rākahai. Thuikahaiya hapta chili, March zimiksho chili, Chennai Tangkhul Baptist Church li yaokahoma kasā Nimlei Khamrang hi, chiwui pastor wui eina otpam eina ngasāmkahai. Chieina ithum chili phonda vāzanghaosa, kha installation li rāzangnaohaosa da hapta akha hi Chennai li, Bangalore li ithum rākapam. Chennai li Nimlei Khamrang shokhaora, hiwui associate pastor sāda khalei Tao Victor tāluihaora, ringphānai. Varivarana ithumli khayei khami, ngayei khami, otpam otmanga. Aja miram ngaleili, Cosmos cities bing hili kahaka church semkālaga Tangkhulnao maholāk eina Varewui mangāli khokharum atam hi matakhak kahai. Hi Varivarawui ngarān khamina. Ili ngayurrāda khalei Mashunring Khamrang, a hi iwui deacon na, ili ngayurrāda khaleina, kala Nimlei Khamrang, theihaira ishi Chennai wui yaokahoma sākasāna, ayāchang shokhaira. A hi further study MTh Madurai li tamkhavai ngarānhaira. Khaleilaga, ramunglaga, April atamli ordain sāmihaora. Naomiwan, a hi Nimlei Khamrang amavawui apreivana, chieina Nimlei Khamrangwui farewell li rāzangsa da ithum kharāna khanganingna. Singranmi Rungsung, Grace, Reverend Yarngam preivawui, achonvawui naongalāvana, Bible nangkhui kahaiya naongalāvana, TBCA kala MBC, Manipur Baptist Convention na joint venture sālaga China li zingkum mati missionary sākasāna. Kha pandemic hina masāpaimada hanunglaga ajava association li, TBCA li mission staff akha sāda chili otram ngatharumda lei. Ithum aja ram hina ithum hithāda rāzangda lei, nathum katongali latluida ningkashi mikhangaina. Athang ithumli Bible pāmena mathālāk eina pāshokmihaira. Ina arui ngathor, Varivarawui shimli rākazip kahaiya katongali vao malan khangaiva, Varivarana ithum kachiva hili, nali semthang Varivarawui atam mi. Nali Varivarana shape sāthang atam zang. Na okathuili lei mamangvali kharā maninglāk. Na okathuili kharā hi accident maningmana. Varivarana nali intention lei, kala awui ot sākhavai nali kharin lei. Ithumli Varivarana ithum kachiva hili na okathuili namang. Okathuili mi thingnam thingnam lei, kha nali khangarui malei. Nali mikahaiya talent thāda okathuili mangavā namang. Hiyākha okathui mi hiyākha hili namang nali semkahai. Varivarawui pāngthem hi matakhak kahai. Ithumli chiwui vang eina hili hāngda khalei hi yangakha, mi kachiva hili ot ngarut, otram ngatharumkhavai, sheba sārumkhavai, Varivarana ithumli ngarānmi kahai lei. Ithumli Ephesiannaowui 2wui 10li pākha, ithum katong hi shepshitwuina hithāda kapihaida lei. We are God's workmanship, created in Christ Jesus to do good works, da kapihaida lei. Varivarana nali thāda kaphā ot sākhavai, otram ngathakhavai semlāk kahai. Ithum ningkhamong malei. Nali Varivarana, you are created with special attention and for special work da. Nali Varivarana shape sākhami hi maram leilei. Nali sheba sākhavai Varivarana nali awui ningrin leilei. Psalmist na, David na, Psalm 139, verse 1 wui azing 13 eina tangda pākha, Proho, kayākha matakhak kahai khala, iwui pikhavai, pamkhavai, iwui matuikhavai, phaningkhavai, machukkhavai, mamachukshokranglakha na theihaisai. Iwui khalei pam kachivali na leisai. I nawui eina kali yāmra khala? Ili nana theikazak kahai. Nana ili mathālāk eina singmilāk. Nana ili kazingmilāk. Nana ili singmi. Iwui khalei pam kachivali Proho na leisai. Chieina ithumna laa kasāli, "Brighten the corner where you are," da laa sādala. Nawui khalei pam kachivali horngasaklu kaji hi Psalmist na laa sāhaira sāda. David na laa sāhaira sāda. Nana ili manolāk eina ishāvā wuknao pamli semthang, Proho i mathei. Ili azak shokngasak. Ili nana katonga lepmetmilaga ili otram ngathangasak. Nana ili sheba sāngasak. Verse 16 wui chili pākha, shepshitwuili khamathāmeida kapihaida khaleina. Kha Tangkhulwuilila, Varivara, iwui ningchuk, iwui shongza, kala iwui otsak kachiva nawui kharinga record li atam kachida kapimida lei jida. Zimiksho akha hi makānthuiranglakha i khi sāra, kali wungra vāra khala da nana theihairasai jida. Prohona kayākha matakhak kahai Vare khala da 16 verse li hāngda lei da ji. Ana chiwui vang eina, ana hili hāngda khalei hi, thāda ithum katonga hili Varivarana awui lemmet samphangngasaklaga ringngasaka da. Corinthwui khare chithi akhum 12 athang pākahai chi yangakha, manglāwui lemmet da hāngda lei. Ayur ayā tarākha mihaida lei. Corinthwui chithi khare akhum 1wui tuizā 7li, Prohowui zimiksho kharā ngarai mamanda khalei atam hili mi khipālikha lemmet mamimana kaji mangavāmana da kapihaida lei da. Second Timothy wui 2:10, 11 chili pākha, shim kahaka shim sākahai chili sinā kala lupā sāwui khorkhong mang kaja hili shichinkhavaiwui apam, shichinkhavaiwui thangthangli kahāngna. Sināwui lupāwui mang maningmana, kha ngaleiwui thingwuila lei. Kaikhali saklāk eina shikachin lei, kaikhali ichamchamlāk eina shikachin lei, kha katonga hi Prohona khamina jida ji. Corinthwui Bible chili pākha, kaikhali yaokahoma sākhavai, kaikhali pao hāshokkhavai, kaikhali ojā sākhavai, kaikhali otram ngathakhavai, kaikhali sheba sākhavai, mili ngahānkhavai, mili otram ngathamikhavai da kapihaida lei da ji. Kaikhali kazāt raimikhavai, kaikhali matakhak kahaiya manglāwui tui hāngkhavai, kala kaikhali chiwui khalat kashapwui pangshap mi, katonga hi Varivarana khamina jida ji. Aja Bangalore li kazipda khaleiya mibing katonga hi chiwui lemmetna. Tangkhulnao ima Bangalore li rāra da okathuili phaningsāla? Nana aja sāda khalei ringda khalei hi church li yaokahoma sella, church li deacon sella, church li home evangelist sella? Kha Varivarana mikahaiya lemmet talent shichinserlaga Varivarawui wungram reisangkhavai. Aja Tangkhul Baptist Church Bangalore hili meimei sāda reisang mamanlaga zatda khalei shongza hiva Yaokahomamangwui maningmana, nawui sharuk zang. Hili nawui contribution zang. Hili Varivarana ithumli hithāda otsak rungkhavai, athangla laa tarākha sāi, ringphānai, ningshinai. Chiwui vang eina, yaokahomawui ot mangā hi, otpam hi, masai kahai leira, kha chipuichingra, maramva hi Prohowui ot mangāna. Yaokahoma sākhavai, aja Reverend Yarngam shimkhur hili seihā sālaga, Tangkhul Church Bangalore nina seihā sālaga mayākahaiya atamna chi. Karankha otsak rumvāra i matheimana, kha Prohona khamong shohaira. Somdal Baptist Church na, chiwui vang Reverend Yarngamna yaokahoma, apam hili yaokahoma sāki kajili ningkhamong maleilākmana da katongana apāng khānghaina. Somdal Baptist ali 100% support sāhaina. Ithum ningkhamong maleilui. Ithum katongana aja ali katomra. Ithum katongana awui vang seihā sāmira. Ina hānghaiva, Reverend Khaipamla Somdalna, kola mahaida kala Varivarawui zātham kakharei da kakhareiwui lungli Somdal rāluira. Nathum katongana apamli otram tharumkahai, sheba sārumkahai, Varivarawui mangāli Prohowui wungram reisangkhavai sakrumkahai continue sāranu. Varivarana Tangkhul Baptist Church Bangalore li shichinda pao khamathā hāshokranu. Ithumwui ngarumsak leishimeiranu, aman sakmeiranu. Aja Tangkhulwui luiyamli yaron ngalā khanuithot pandemic wui atam ngasāsāilala, Prohona ot mangā otpam ngayeimida, khangachee khangachā maleingasakla, ning nganung khungwui eina apam hili mirin phākhangasak, phātheilāk eina kaphā kachungkha lei. Varivarali ningshi. Reverend Apam Khamrangna yaokahoma, ning nganunglāk eina yaokahoma, preaching sāngailāk eina kasā chi nawui vangna. Nawui vang eina a lungkatom samkaphangna. Shimkhur preigaharli nathumwui katom khami chi shimkhurla feel sāi. Nathumna leikashiwui tui lan khami chi yaokahomali encourage sālāk. Reverend Yarngam continue kasāmilu kaji pokngai. Awui khangazan, awui khavāt leisāla pheomilu. Kha Tangkhul Baptist Church li Prohowui mayākhami yaokahoma rāhaira da, nathum katongana ali cooperation milaga otram khangathāmilu kaji hi, arui atam hili ithum katongali yaokahoma ina aruila katom sangkhangai. Tangkhul Baptist Church, Chennai, kala Bangalore, ithum kathumli ringphālāk eina receive sāmi, samphangmi. Simchun sāmi. Kashak kazā khongvā katonga guide sāmi. Aja Bangalore hili mirinli mang machiman kasā UDC wui guest house li entertain sāmi. Ringphāna. Prohona church li somilākranu. Akhama khanaothang unghaora, ringkaphāwui chān hi church li ungvao malanra. Tangkhul Baptist Church, Bangalore, Varena lumashanda, hiyākha talent khaleiya, talent kasinga, Tangkhulwui promising sālāk kahaiya khanuithotbing yāmeiranu. Tangkhul Baptist Church, Bangalore mahomeiranu. Varivarawui wungram kasemli sharuk kakhuiya church ngasālaga otram ngatharumlu, kala imva shongza ngakhuirumsa. Varena talent mikahai saikora shichinlaga Prohowui wungram shokmeida ringranu kaji hi yaokahomawui atam hāngkhangaina. Saikorali Varena somiranu. Ara ithumna act of installation wui atam chi ithum singkakhavai sāra. Leikashiya church wui khararnaobing, kala shitkasangabing, katongawui mangāli, arui atam hili ina tuihaoli hithāda hāngkhangaina. Shitkasangabing saikorawui mangāli yaokahoma eina ali seihā masāmiranglakha, chithāda khangahān sāra, ningtharlāk eina ngahānkāmiranu. Leikashiya Reverend Yarngam Muivah. Shervo ina nali khangahān sāra. Proho Jishu Khristawui mangā eina, mikumoli moreiwui eina, kala kathiwui eina ngatangmihaira, kala hiwui chānkaphā hi okathui apam hupvali hāshok khavai church li pangshap mihaira kaji hi na shitsangla? Ma, i shitsanga. Tangkhul Baptist Church hiwui yaonaobingli homkhavai Varena nali kahona kaji hi nawui wuklungli mayāchaola? Ma, i mayāi. Varewui tharkhamathenga Bible wui tui hi ningtonglāk eina tamkachitheiya, kala pao hākashoka ngasārala, Varewui wungram preisang khavai yaonaobingli khokharumli thanmichingrala, kala yaobingwui phasārin, manglārin, yaruirinli mathāda yangsangmichingrala, okathui lamhāng hili yaonaobing hi Varewui mi ngasāda okthui khavai tammichingrala? Varena ngachonkhami chiwui alungli ina hotnāra. Hāngda kahai hi Prohona theiranu. Ithum katongana shāhaira. Church wui miphu ngasāda khalei katongalila Shervo ina khangahān sāngai. Leikashiya church wui shitkasangabing, nathumna shitsang khavaiya, kala leishi khavaiya Prohowui rao, Reverend Yarngam Muivah, kala awui shimkhur hi ara nawui yaokahomana da na mayāchaorala? Kala leishida otsak rumchingrala? Ningshi. Ithum saikorana ishi church seihā sāda mayāhaira kaji, khamayā kachithei sāda, church wui miphu saikorana khanganingkāmisa. Ningshihaira, yaruina nganingra, yaokahoma sākida khalei Reverend Yarngamna khuktizangra, ina seihā sāke. Seihā sāsa. Pangshapla, sāshapla nawuina, he Proho. Khayā kakāla wungramla nawuina, he Vare. Nawui ming reimeikapranu, tekmatemeikapranu. Kazingramli nawui kaphaning chi okathuili shokranu. Kazingramli nawui ning eina khavai thāda okathuili vairanu. Nawui naomayara nana kapangkhui kahaiya Reverend Yarngam hi nana leishi. Ana nali theikhare maningmana, kha nana ali theikharena. Awui mirin nana kapangkhui kahaina. Nawui rao sāke, otram ngathāke, Okathuili nawui pao hāshokra da mirin chikat kahaina. Bible la tamkhuiran tamkhuihaira, otram khangathalila teomei teomeikha otram ngathārāhaira, sheba sārāhaira. Tangkhul Baptist Church Bangalore hiwui yaokahoma sākhavai seihā sālaga, church hili kasatmida kaho eina ali kakasāda ngarai kachā manglā ngasāthuda ngarui ngasakhaowa, ngarai ngasakhaowa, kala ungshung ngasakhaowa, Proho chiwui vang nali ningshilāk haira. Aja eina thuilaga, Reverend Yarngamwui vā kala awui shimkhur hi apam hili khaleiya shitkasanga bingwui yaokahoma sāhaora. Nana ali phasā khamathā milu, kala ali manglāwui mirin shaksāmilu, pangshap shaksāmilu, nawui pao hākashokli ngalan sāngasakmilu, nawui tui ungpai vāpaida tamchitheichap khavai thangkhamei khamilu. Solomonli kala David awungali nana thangkhamei sangkhami thāda thangkhamei kasangmilu. Proho nana phasāla manglāla phārimilu. Shimkhurli nana mavātngasakmilākalu. Nana okathui sākazat makaphā marei marā, masi masāwui einala makārmilu, maphanzangngasakmilu. Nawui pao hākashokli ngalang sāranu. Hili pamda khalei yaonao katonga yaonaobingwui achikun achikaili khalei phākhuida nawui yaoshimli phāungranu. Proho, nawui tui china tamchitheida mathinda manglārin phasārin haksangranu, phāsangranu, mataisangranu, kala athumwui ngarumsak hi leishimeiranu, manomeiranu, yāmei ngasakmilu. Lansinrin hi, phasārin hi, yaruirin hi, Proho phāsang reisang ngasakmilu. Apam hili kapama mi saikorali, Proho a rākazang einala, manglāwui sokhami chungmeida samphang ngasakmilu. Nana mayāda apam hili yaokahoma sākhavai khamong shomi kahaina, karan khamayāra yaokahoma iva matheimana, kha nali kapona. Nawui mayākhami atam chiva shungchaoda yaohomranu. Yao avavali machutranu. Yao avavawui phasā manglā shaksāmiranu. Okathui mirin hili ringda leilakha, Tangkhul Baptist Church Bangalore hi kateowa kahornao thāda horranu. Athumwui otsak mirin saikora kashung vāshungmei ngasakmilu. Ana otsak rumkida khalei awui staff bing kala Board of Deacons saikoralila leikashi chipuimilu. Khokha ningkhayang kasāda nawui mangāli shongza ngakhui ngasakmilu. Okathui kahaka konung kho Proho. Aja narao iwui ringkaphāva, apam tālāk eina kilometer 5, 10, 9 tāda pamsāilala Prohowui shimli chānkharā kayākha ringphākhala. Tangkhul Baptist Church yaonaobing nawui tuili ruchang ngasakmilāklu. Aja nali leishi kachang haoda, yaokahomawui khon nganāngai haoda nawui shimli chānkharā ningshina kho. Proho chikathāwui manglāwui kakahao chi, ram hili apam hili khaleiya yaonao saikorali leingasakmilu. Church wui khavao khon shāngasakmilu. Ngarumsakwui ringkaphā leikashi mataisang ngasakmilāklu da seihā sāli. He Vare, nawui yaokahoma Somdal Baptist Church ina install rāsāmili, nawui mingli hāngda lei Proho, narao iva unghaora. Kha na Reverend Yangamli awui shimkhurli makahatlākla nana pumpam michinglu, nana thanmichinglu da seihā kasālāka. Aja ringphāna haira, ningshina haira. Ithumli hikathā kaphā atam samphang ngasakkahai, nawui mayākhami atam chiva shungchaoda yaokahoma ngasāranu. Ithum kaphā yaokahoma Jishu nawui thāda mahomtheimara, kha nawui kasā khavāva tamlāka. Ili yaokahoma sākhavai Prohona, ili kahonna i mayāya da a hāngphathairu kho, chithāranu cho. Church wui ruichumnao katonganala ma da hānghaira, chithālākranu. Athumwui ngarumsak leishi manom kazing wungram amahā shokmeiranu. Nawui yaokahoma ina arui pāng khangkālaga, yaokahoma sākhavai khamong shomihaolu, kala otsak kharumli leishi manommi ngasakmilāklu da, Varivara nawui mangāli kapo hi khuimilu. Saikora hi Jishuwui mingli kapona. Amen. Ina, Sherwo ina, Avāva Vare, Anaomayara Vare, Manglā Kathara Varewui mangāli, Egypt da khalei saikorali declare sāna. Arui atam kala aja ina thuilaga Reverend Nyirngam Muivah hi Tangkhul Baptist Church Bangalore wui yaokahoma sāhaira. Bangalore li ishi mi thingkha shikha leida leira. Kala hili Baptist Church da leida leiya, Fellowship da leida leiya, kala Catholic wui community da leida leiya. Atam kachā athishurda, apam kachā athishurda, kachichāwui chili kangrok serda leiya. Arui atam tharan, Bangalore li yaohomrā kahaibing hina, kathara tui hina, pangshap ngasālaga, kachichāwui sākhangai leisai chilala, kachichāwui thangkhamei leisai chilala, kathara tui hina, pangshap sālaga, akui sālaga, thanrāmishona. Kala kakhane sāda Bangalore Church kachang haokida Bangalore wui ningkachāng, ot ngarut kapisang kahaila kachungkhali papamda lei. Arui atam tharan, Varena mikahai kathara tui, kala Bangalore na semkahai, kala Bangalore wui pangshap kachising sāda Bible eina chābi hi ishiwui yaokahomali misangda lei. Rimeikapta Kasā Akhava Vareli ningshi. Ithumli kaphā sāmichingda khaleiya Proho Varena aja hikathāwui ngarumsak kala Varewui mangāli thāda ithum saikora sāngarumkhavai khamathā atam chikamida khalei saikora vang Proho Vareli ningkashi khami eina ngasoda, Tangkhul Baptist Church Bangalore wui kazumnao saikorali, member saikorali, matailāk eina leadership binglila iwui ningkashi ringkaphā phongshokda lei. Nathumna shitsangda hithāda hokmi saikora vangla Vareli ningshida masotmida lei. Ishi shimkhur kharā atam tharan, church wui kathānbing kharā atam tharan leishilāk eina airport li ngarokkhuimida, kala church na ngaranmi kahaiya shim chili, ithumwui former pastor Reverend Apam Khamrangna thānlaga, associate pastor na thānlaga, church wui leaders bing ngaraiserlaga welcome sākhui khami saikora chiwui vangla ningkashi ringkaphā phongshokda lei. Arui ngathorla leishilāk eina hithāda rākāmiserda khalei kala leikashi ngasotnaobingna masotlā sāmida khalei katonga chiwui vangla Vareli ningshi. Vareli otram ngathorda hamsang kahaiya Varewui rao akhana. Kha ina theology katamva pastor sārada katamva maningmana. Theological college li mathālāk eina tamkhuilaga ojā sārada katam kasāna. Pastor sāra jiakha pastoral care and counseling da chiwui discipline vāki kajina, kha chila mavāmana. Tamkhui kahai atam tharan, khi sāsi khala da Ukhrulli khaung atam tharan Varena yaohomkhavai nali thao neomihaira da hānga. Chieina khararchan chi shulāk eina Lamphelli zingkum 6 pastor sāsai. Laga chiwui eina association li ungsāluishita, kala Para Church Organization li sāi. Chieina iva aruina sāda khaleiya sākasā North East Christian University, CBCNEI wui khamataiya university akha sāda hi ithum sākaphalungra da hi haophok kahai hili katomngailāk eina iwui sākathei vākathei chalungli thāda katom kharā kasāna. Zingkum 5 kashung kahaina. Zingkum 4 kashung atam tharan ishipāvana hānga, ngarumkapai ministry li kazang phāmeirasei, seihā sāsei. Ina Imphalli peisai, athumna Shillongli pama. Chieina ina thāda arui sāda khalei pa hi shimkhurwui vangla, ramwui vangla, Tangkhulwui vangla, yurwui vangla ngachonkapai chaka tarākha leihaoda, hi pa hi thāda sāngaimeida ina thāda response masāmana. Kha chakumwui lockdown chili 2020 Imphalli ungpamserlaga chili ishipāvana hānghāng chi. Kha ili thangkha ina ningsanglāk majimana pastor ministry. Thāda mong akha eina, mong akha eina. Kha 2020 wui haokaphok atam chili ili mang akha rāshimana. I pamleilaga mi akha rāi, iwui ming rāhoi, Yarngam. Na Jessami li pastor sāra da ili mi akhana rāhānga. Khimang leila matheimana. Chieina ina ishipāli mathotlaga, yo, matakhak kahaiya mang Jessami li pastor sāra da rāhānglaga thuihaira da. Chieina ini seihā sāngarumlaga chieina malaihaowa. Chieina hāngching chieina, okay, thāda cho, Varivarana arui sāda khaleili continue sālu jila, Varivarana chitheimiranu. Or khangatei ministry open up sāki jila, Varivarana chitheimiranu. Seihā sāsa da ishi family thangkha fasting sāya Sunday li. Kala Varivarali seihā sāda hamsanga. Varivarana shim kavang phāmeikap china na katheina. Chieina nana chitheimilu da, nawui kaphaning eina shokranu da, shimkhur seihā sāzangkahai chili, hapta chili, 2 days shanglaga, Tangkhul Baptist Church Mumbai na pastor sākhavai honga. Zimiksho khani thang shanglaga, Tangkhul Baptist Church Bangalore na pastor sākhavai hongrāsai. Ina Bangalore li hānga. Ili sāhungpaili, Mumbai pāshina sāunghaira. Kha ishi seihāva masāranga. Kha mikumowui ning phaning eina yangakha ashina first kho priority va ashili mihaora da ngashan sakzanglaga hānga. Hapta akha milu. Nathum hi surot haira. Pastor kaphā atam hi kathālala, i atam tarākha mazangngasakmara, hapta akha milu, ina seihā sāki da ishi shimkhur seihā sāi. Seihā kasā atam tharan prayer partner binglila seihā sāngachonlu, hithāda leikho da. Seihā kasā atam tharan ishipāvana Jessamiwui mang chi hāngrāsai. Na mang chi maphaningungla? Ana hāng china, oh, phaningunghaira. Iwui kaphaningli Jessami kaji hi church chi maningla distant or border haowa. Mumbai eina Bangalore kaji tāmeikhala da hānga. Chieina ila munlāk eina matheithuda, map yanglaga khayang atam tharan Bangalore na tāmeisai. Bangalore tāmeida lei chieina, Bangalore haowa da ana tui akha hāngshoka. Ina ai Bangalore maningmara. Iramnaona chili pastor sāda leilaga kathāda chili tāluikhala, Bangalore maningmara da ina hānga. Chieina Mumbai li teokha leaning leikahaina. Chieina, okay, seihā sāhaosa da ishi seihā sālaga, ishi seihā kasā prayer partner binglila khararchan sālaga, cho, kathākhala da kahāng eina, ishi prayer partner akhana, Nagaland wuina. Ana khi hāngkhala jiakha, nashina hokharei pā chili kateokha leaning leida lei, kaji pā chi maningmana. Kakhane pā china. Chieina nashili Varivarana chili sāvaikhavai lei. Kaji ana detail eina tharan hāngmihaowa. Chieina ishi teokha kasānunghaowa. Ishina phaning kasā china, yo, hi kathāhaikhala da. Chieina ai confirm sālākra da khangatei akhali confirm sālui. Chieina nashili Varivarana kaho luipam chi Bangalore na kaji tharchā eina hāngmiluihaowa. Chieina Varivarana hina jiakha chili kathāda ngakaishiura da Mumbai pā chili ashi expect sālāk eina leisai. Masāpaithura kho, seihā sālaga Bangalore li khamong shomihaira. Nashili mashomithura. Kashi masāmilu da khararchan sālaga thāda rākahaina. Ina hili thāda shamlāk eina hāngsangngai pava, Bangalore li kaji atam tharan, iwui ningli, hiva Varivarawui kaphaning maningmara. Khiwuivang khala jiakha, iramnaona chili pastor sāda lei. Laga kathāda ina vāluirakhala, humanly speaking, hi among damna da ina ningli phaninga. Kala mibingnala khi phaningrakhala, hipa hi machāmei da ina phaninga. Kha Lamphelli katā atam tharan, seihā masātheilala Varivarana kaho chi clear sālāk eina leihaoda Lamphelli, Tangkhul Baptist Church Lamphelli pastor da kasāna. Chieina chili kasā atam tharan, thangkha hi iwui deacon akha, ishi Tangkhulli ato aze thāda leihaokida ishiwui shong eina maningmana, khangateiwui shongna, chi mahāngga. A hi ili rārāsai. As, pastor, ini kashu kasamphangsa. Kathāhaokhala ji, iwui deacon na. As, i nali ning ngateikhavai lei. Kathāhaokhala sai, chieina. As, ishi church pastor phāra kaji eina, he firstly ordained minister, firstly chi criteria kachungkha lei. Kha naoda search committee report nganā kaji atam tharan Western wui eina khuira ji, kala somda lui ji, chieina, hiya kuphaira, hiya kuphaira da, phaningsai. Chieina, ina hili, na rāzanglaga, ini sāngarumlaga katonga khayang atam tharan, iwui kaphaning chi nguisai. Chieina i nali ning ngateingai. Ina nali chithāda phaninglāng kahai chi, i nguihaira. Pheomilu da, ini seihā sāngarummi. Varivarawui lumashan khami mangaina, achi rāshungda. Chieina shoklaga, church Lamphel eina shoklaga zingkum 10 kāhaira, achi rāshungda ini Khristawui lungli leishilāk eina sāngarumda lei. Ina hāngngai baba. Ithumna church li vākazang atam tharan, iwui phasāwui ning phaning eina maningla, kha Varivarali seihā sākazaklaga, Varivarawui kaho chi leilaga, clear cut calling leilaga chi alungli respond kasā atam tharan, member bingnala, Varivarali yangkālaga, Varivarawui ningyāngkhaung mirinli kharing atam tharan, Jishu Khristali zingkum 12 kā atam tharan, Jerusalem temple li thanvālaga, latkhaung atam tharan, a mazangsāthuda, ashāva ashāvāna phāvālaga, vākhangathing atam tharan, rabbi bingli ngasolaga, pamkasā eina kathāda khina hili khi sāpamkhala kaji atam tharan, Jishu Khrista naoshinaopa china, ya, leikashiva eina Avā, i Avāwui ot sāra jina nani matheimala? My father's business. Ishāvāwui ot, ishāvāwui shimli pamra jina nani matheithula da kahāng chithāda, achi rāzangda khalei hi, iwui kaphaning eina ina rāngaida kharā maningmana. Varivarawui kaho khaleiwui vang, Akhavana kaho chili yangkālaga, seihā kasā eina ngasoda rāzangda khaleina. Hili pamda khaleiya leikashiya member saikoranala chikathāwui ning phaning leilaga, Varivara chili, Akhava chili yangkālaga, ithum sāngarum atam tharan, Varivarawui ningyāngkhaung church wui eina phongshokra. Chikathā church ngasāngasakngai. Chieina, ina hili kashā thākha, arui ishi deacon leira, iwui ishi women leida lei, ishi youth leida lei, ishi choir leida lei, Sunday school kala yorlada leida lei da hānga. Chieina leikashiya society bing, member bing saikoralila hāngngaiva, kashap eina tangda, iwui katomngailāk kahaiva youth bing akhana, kala church wui choir, music akhana. Varivarana lumashanmida, ina masātheisālala, hili Varivarawui ningyāngkhaungli, hili Varivarawui kapenli, kala hili mirinwui contentment hili leida, ina phapkatā chi alungli ina katomngailāka. Chieina, ithum sāngarumvākida khaleili, ithum Varivarawui ningyāngkhaung chi alungli katonga, ithum proactive sālaga sāngarumvāvai sāsa. Kala yorlawui crucial sālāk kahaiya role church li leida, church kathānbingna hānga. Yorla kaji hi shimshong vāra, yorla hi mamathāmana, negative connotation leijihaokida, yorshok kahaiya ngalānaobing china ji yorla hi. Chieina, ayorla da shichinda lei. Na? Chila ishi thāda yangmānsa, nathumna yorshok kahaiya ngalānaobing da, chieina zatngaiakha chieina zatsa. Kha ayorla, khamataiya, na? Ayo, mathālāk kahaiya, da chiwui term eina shichingaila, ithum thāda yangmānsa. Na? Chieina, ithum kashap eina tangda Varivarali thāda sāngarumvai sāsa, kala hili yorlawui kharang rāla shimkhur tarākhala zanglei jihaoda, ina tui khani akhamangli thāda hānghaoga. Beloved members and all God's children present in this solemn but blessed occasion, I thank God Almighty for giving me this fine privilege to serve you as your pastor. To be honest, initially, Tangkhul Baptist Church, Bangalore, was not on my mind. But as our family prayerfully seek God's guidance, God's will for our future ministry, God made it very clear to us there is clear-cut calling to minister in this church. So, yielding to the Master's divine calling, I'm here today, and I seek your cooperation, active participation, as we join our hands to ushering God's kingdom here on this earth. Together, as the Mennonite preacher said, we can so live on earth that when you go to heaven, heaven will not be a shock to us. I would like to take this privilege to thank our former pastor, Reverend Apam Khamrang, for shepherding the flock of this church for the past nearly 8 years, passionately, with a shepherd's heart. We really want to acknowledge you for that. And as not only that, for streamlining the administration, which many church leaders struggle to do so. We are very grateful for your contribution. And now, as you are assigned with a bigger role way back home, it's our prayer that may the good Lord will continue to use you in a very special way, will continue to use your family as you continue to be a channel of blessings to the children out there. May the good Lord guide you, watch over your family, and empower you with the Holy Spirit as you continue to minister God's children way back home. We assured you of our prayer support in your ministry. God bless. Ningshihaira, ishiva maron maron atam khuimang pasanao sai, ningshihaira.